Team California na. Team California. And our team leader is going to introduce all of us. Ok, peb cov thaum no, kuv yeej hais rau kuv cov MC tias hais kom sawv daws txhob tiav txog 75 thiab na, peb los hais npe xwb na. Ok, peb cov nej los sab tom no tias peb cov los li no peb tawm xwb na. Ok, no peb twb yuav introduce npe ces xeev Lauj yog tus yuav thaij, the key here is kom sawv daws pom thiab kom peb thaij tau nim no mas sawv daws tseg rau lub thaij. Ok. Ces nej los rau sab tod, thov txim na nej cov audience tsawg zog rau tias peb cov coob na. Tab sis ua ntej no na, kuv yog Neej Tswb Thoj. Kuv yog Neej Tswb Thoj Miami. Ok, wb muaj lub 2017 Grand Sports na. Ok, nej hnov kuv hais li ntawd los yeej yooj yim ntawd xwb. Ok, kuv yog Jerry xeem Vaj na, from Plumas Lake, California. Kuv yog Ntxhiav Muas, niam Jerry Vaj from Plumas Lake, California. Nyob zoo sawv daws, no yog Ntxoov Tseb Lis, nyob rau hauv California hauv no. And this is my wife. Hi. Nyob zoo sawv daws, kuv yog Txaj Kub Hawj, kuv nyob tuaj ua luaj tuaj, kuv quas puj. Mrs. Herb. Ok, kuv yog Pov Yaj, tus no yog my wife, and kuv hais tau me tias she told me to buy any car, and I forgot, Lamborghini, so I'm stuck with the Corvette, sorry. Ok, nyob zoo, no yog Paj Tsheej Vaj tuaj Sacramento, California tuaj na, no yog niam Paj Tsheej, ua tsaug ntau. Nyob zoo, Vam Yaj thiab wife Katie, nyob Fresno, California. Tsuab Xos Vwm nyob Fresno. Tsuab Xos Vwm poj niam. Corvette Grand Sport. Los Meej Vaj, Fresno, C4. Ua Yaj Hawj. From Sacramento. Thank you. Tsab Pov Muas nyob Fresno, 47, 1914. Yog kuv poj niam Susan Thoj. Xyooj Swm Vaj, Xyooj Swm Yeej Vaj, wb nyob lub zos Pleasant Grove, ze Sacramento thiab. Kuv poj niam, wb yog ib tug original owner of the, ib tug original founder from this club too, so zoo siab na, lub npe hu no. Hey, my name is And I'm Sarah Tao. Ib nyob Fresno, ib muaj lub C7 Stingray. Nyob zoo, kuv npe hu Txiaj Foom Xyooj nyob Fresno, thiab kuv tus ride or die partner yog niam Txiaj Foom Xyooj na. Nyob zoo, kuv yog Ntxoov Ywm Vaj, kuv tus niam thib ib yog tus ntawm no. Nyob zoo, Ntxoov Zeb xeem Vwj from Sacramento, Black Batmobile. Behind a wise man is a powerful woman, or vice versa. Niam Ntxoov Zeb. Nyob zoo, kuv yog Vaj Yaj, nyob Rose Bowl, California. Kuv tus niam, Peb Hoo Hawj. Ntawm no kuv yog Vam Thoj Vaj nyob hauv nroog Fresno no. Kuv poj niam. Npe hu Maiv Sua Yaj. Nyob zoo na, kuv lub npe hu ua Nom Thaj xeem Vwj na, C7 Grand Sport. Kuv yog Kab Luaj, yog niam Nom Thaj Vwj. Ok, nyob zoo, kuv yog Yeej Xauv Lis, kuv nyob Sacramento tuaj. Kuv no yog kuv poj niam, yog niam Yeej Xauv. Ces nyob zoo, kuv yog Richard Vaj, ntawm no kuv tus nas ej Maiv Neeb Hawj, ib nyob Elk Grove, California. Nyob zoo, kuv yog Ntxoov Tsaj Lauj nyob Sacramento, no yog kuv tus niam nkauj Laj Cuab. Nyob zoo, kuv yog Maiv Nyiaj xeem Yaj Lauj, Sacramento thiab, no yog niam Ntxoov Tsaj. Nyob zoo na, kuv yog Chris xeem Tsab, nyob Fresno tuaj, kuv tsav lub 2006 C606. Hi, nyob zoo, kuv yog Maiv Lis. I have a Corvette, I have a C8, C7, he is my pastor. Kuv tsis muaj Corvette, kuv muaj ob lub. Kuv tsis muaj license os. Nyob zoo sawv daws, kuv yog Zam Muas Yaj nyob hauv Fresno no. Tus no kuv tus niam tsev, wb tsav lub C7. Kuv yog nws tus niam loj loj na. Nyob zoo sawv daws, kuv yog Vam Yis xeem Vwj, no yog kuv tus niam tsev. Nyob zoo, kuv lub npe hu Txiav Vaj no. Zoo siab sib ntsib nej sawv daws hnub no. No yog Nyiaj Xyooj Thoj na, no yog Nyiaj Xyooj na. Wb nyob Sacramento tuaj, caij lub 2015 06. Nyob zoo, kuv yog Fwm Koob Kheej na. Kuv tsis yog xeem na, tsis yog xeem Kheej, peb sawv daws tus Kheej. Tus no yog kuv tus lover, kuv tsav lub xyoo 2020 Stingray. Nyob zoo, kuv yog Zam Xyooj Vwj, no yog kuv tus tav na. Thank you. We're from Sacramento. Actually, kuv nyob zos Pleasant Grove, yawm txiv na, but it's next to Sacramento. Thank you. Well, I have a Z06. 2024 Z06 C8. Ok, kuv yog Zoo Yub Yaj na. Ok, wb nyob Madera, tab sis tag kis no wb caij tus neev zag tuaj na. Wb caij tus neev zag tuaj txog no tab sis mas tus neev zag nws yog lub C7 Z51. Kuv yog Maiv Kuam Lis, kuv yog niam Zoo Yub Yaj. Zoo siab txais tos sawv daws, ua tsaug kuv muaj opportunity nyob rau hnub no pom sawv daws na. Kuv zoo siab tshaj plaws, ua tsaug. Tswv Yeej Thoj nyob Sacramento. Xeem Nis Xyooj, zoo siab tau ntsib nej sawv daws hnub no. C8 2020. Nyob zoo, kuv yog kuv tus me Xeem Vaj na, no yog kuv tus niam loj, kuv tus niam yau nce sab nraud los. Kuv npe hu Molly, zoo siab ntsib nej sawv daws. Qhov no yog Tsav Muas xeem Vaj thiab niam Tsav Muas, nws lub npe yog Mim Hawj. Wb nyob hauv nroog Fresno, wb tsav lub 2024 C8 Corvette Stingray. Ntawm no yog kuv tus cawm seej nyob tag nrho kuv lub neej, nws yog tus los cawm kuv lub neej txhua yam txoj kev zoo. Nyob zoo txog no sawv daws, kuv yog Pob Tsuas xeem Yaj, kuv tsav lub 2023 C8 lub hnub. Tsis muaj niam tsev na, saib puas muaj tus nyob no. Nyob zoo sawv daws, kuv yog Txawj Tshaj, kuv tus niam ho xa ib tug, peb ib tug ntxhais mus tom tsev tom si. Kuv tus madam yog kuv tus tav thiab yog tus hlub kuv tshaj. All this decoration, thank you to her and to Innovative Minds. So, Ua tsaug na, thiab ua tsaug kuv niam tais yawm txiv tuaj ib si thiab. And 2025 CA06. Ok, nyob zoo na, no yog Xeev Txwj nyob hauv Fresno no. Tus no yog kuv tus leej muam dai siab na. Wb tsis muaj Corvette na, wb tsuas muaj lub Corvette pos xauj no xwb na. Tiam sis tias Nice to meet everyone. Hope you guys have fun today. Hey, nyob zoo na, kuv yog Tub Tooj xeem Ub Vaj nyob rau Fresno, California no. Tus no yog kuv tus poj niam hu ua Paj Zoo Yaj na. Zoo siab tau ntsib nej txhua leej txhua tus na, ok. Nyob zoo sawv daws, kuv yog Ntxoov Xeeb xeem Thoj nyob Sacramento. Ho tus no kuv tus poj niam yog niam Ntxoov Xeeb, nws lub npe hu li Paj Nyiaj Yaj. Kuv tsav lub CA nyob rau nraud, lub xim orange. Nyob zoo dua, nim no kuv yog lub npe hauv peb Corvette mas hu Tommy no na, tiam sis lub npe Hmoob no ces hu ua Tswv Tuam. No yog kuv tus poj niam na, niam Tswv Tuam. Kuv yog xeem Yaj. Wb tsav lub CA06, lub uas lawv ua Iron Man nraud na. Iron Man. Thiab xav tias yog wb xwb. Npe Hmoob ces hu ua Soob Txhiaj no yom, npe Meskas yog Leo, ua npe tsav lub fais ces Liger no thiab. Kuv tus niam mos ab yog C7, yug xyoo 2017, LZ3 Z07 package. Yog li ntawd kuv tus niam loj yog tus no. So that will make niam Liger, niam Soob Txhiaj, niam Leo tib si na, okay? Kuv lub npe ua si yog kuv yog xeem Hmoob Yaj no mas. Nyob zoo, zoo siab tos txais nej txhua leej txhua tus cov tuaj kev deb tuaj na. Ntawm no kuv yog Xeev Lauj Thoj thiab no yog kuv tus tav, yog Kab Yeeb Xyooj. Wb nyob hauv Sacramento, wb tsav lub C6 xyoo 2008. Hello, nyob zoo, zoo siab nej sawv daws tuaj na. Kuv hu ua Deng Thao los yog npe Hmoob ua Ntshav Neeb. Kuv poj niam nws tuaj tuaj no thiab tab sis nws tseem nyob hauv chav dej ces nws tsis kam los ces nej txhob xav cas. Ho kuv tus leej muam dai siab ces nws yog 2015 C7 06.